Силату рахӀими, гӀагарлъи хурхизаби кутакалда нилъеда гьоркьоб лъугӀун унеб жо буго гьеб, хириял диналъул вацал. РахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафур ал-МухӀаммадица бицараб жо букӀана, кӀиго вац вукӀун вуго барщарав. Цоцазда барщарав, цинги гьав гьитӀиналасдейищали абун букӀун буго, гӀидалъул къоги бугин жакъа, гьеб нафсги къинабейин, шайтӀаналъе нагӀанаги кьейин, дуца тӀоцебесеб гали босейин рекъезе. Гьав гьитӀиналас абун буго, жиндир нафс дов цоясулалдасан къарабищдила бугеб абун. Гьеле гьеб нафс нилъер букӀиналъ къинчӀебха, бергьараб нафс букӀиналъ буго гьаб кинабго цинги гъалмагъар кколеб. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, инна раббака лабил мирсад», – абун. Садакъаллагьул гӀазим. Гьелъие магӀна гьабулел руго тафсиралъул гӀалимзабаз батӀи-батӀиял. Нилъеда ракӀалде ккола, как бана, кӀал ккуна абун, нилъ алжаналде унин тӀокӀаб жо гьабичӀониги гӀолин абун. Гьеб ЗахӀакица бицулеб буго Ибну ГӀаббас радияллагьу гӀангьумаяс абунила абун, жужахӀалда тӀад бугила анкьго кьо. ТӀоцебесеб кьоялде аскӀоре щвараб мехалъ, гьесда гьикъизе бугила иманалдасан. Гьев камилаб иманалъул чи ватанани, гьеб кьо бахунила гьес. КӀиабилеб кьоде щвараб мехалъ, гьесда гьикъизе бугила какалдасан. Гьесул как мухӀканго тӀобараб батанани, гьеб кьоги бахунила гьес. Лъабабилеб гьикъулила закагӀаталдасан. ЗакагӀат кьолев чи вукӀун ватанани, гьеб кьоги бахунила гьес. Амма нилъеда лъазе ккола, иман лъечӀев чи вугонани, тӀоцебесеб кьодухъаго жужахӀалде вортула. Иман лъурав, как баларев вугонани, кӀиабилеб кьодухъа жаниве вортула. Как балев, закагӀат кьоларев вугонани, лъабабилеб кьодухъа жанив вортула. Ункъабилеб кьодухъ щвараб мехалъ кӀалалдасан гьикъизе бугила. Гьебги камилаб куцалъ батанани, гьебги бахине бугила гьес. Щуабилеб кьо хӀажгун гӀумра, гьебги гьабун батанани, тӀалъарав чиясха, гьебги бахине бугила гьес. Анлъабилеб кьо бугила силату рахӀими, гӀагарлъи хурхизаби. Гьанже гьеб гӀагарлъи хурхизабиялда жанибе гӀемераб жо уна. Эбел-инсуе гьабулеб адаб-хӀурматги, гьезулгун бугеб гьоркьоблъиги, вац-яцалъулгун бугеб, гӀагарлъиялъулгун бугеб кинабго жо жанибе уна. Нагагь нилъеца гьеб тӀобалеб гьечӀонани, гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхенги нилъеца гьабулеб гьечӀонани, барщунги чӀолел ругонани, гьагъаб анлъабилеб кьодухъа унги къалагъоркьа жужахӀалде рортизехъин ругелъул, хириял диналъул вацал. Гьеб жо нилъеда бичӀчӀине ккола. ГӀагарлъи хурхизабунаниги гӀолеб гьечӀо, хадусеб кьо буго мазалим абулеб, нилъеца гӀадамазе гьарурал квешлъаби, зулмаби, лъукъараб ракӀ, гьабураб гъибат-бугьтан, гьабураб мацӀ ва гьел гурелги гӀемерал жал. Ахир къиямасеб къоялъ хӀукъукъалха цоцаздасан, ахир къиямасеб къоялъ гьеб кьодухъ щвараб мехалъ цинги ахӀизе бугила. АхӀулев чияс ахӀизе бугила, вугищдила гьасда тӀад хӀакъ бугев чи, гьас зулму гьабурав чи, гьас гъибат-бугьтан жиндасан гьабурав чи къисас босизе вачӀайила абун. Гьесдасан къисас босизе бугила гӀадамазул щив чи ватананиги гьас обидеть гьавурав, гьас зулму гьабурав гьеб бакӀалда. Нагагь гьасие гьабураб батани, гӀадамаздасан гьасие гӀологи босизе бугила. Гьеб мехалъ бахунев вуго, хириял диналъул вацал, гьеб анкьабилеб кьо. Аллагьас нилъ гьареги гьеб анкьабго кьоги бахун алжаналде унездасан. Жеги такрар гьабун абулеб буго, гьадинал мажлисаздасан пайда босизе, цинги кагъат-къалам цадахъ босизе, телефоналда заметкаби гьабизе Аллагьас нилъее ракӀалде щвезабеги, тавфикъги кьеги.